Мин Мэхиэм Мэхиэм Элис Барыйап кэмин 1935 сыллаахха бу Ороһу нэһилиэгэр Кустук диэн бу икки күөл уҥуорга өттүгэр биригээдэ баар этэ. Ол онно төрөөбүтүм. Бииргэ төрөөбүттэр түөрпүт, уолаттар үспүт, Баһылай, Ньукулай, Мэхээлэ уонна эдьиийбит Ылдьаана диэн. Салгыы барабыт дии. Онтон төттөрү эргиллэн кэллибит. Эһиги аакка ким диэний? Аакка суолгут? Няникова Мария Васильевна диэммин. 1947 сыллаахха Ороһу эмиэ кустук алааһын төрөөбүтүм. Ээ, халгыы? Брөсүм. Аммосова Лидия Петровна диэммин. Туохтан, Усуйанаттан төрүттээхпин бэйэм. Аа, һэп. Манна олохсуйбутум. Манна олохсуйбутум дьыл сыл буолла. Туох биһи эбэбит Маарыйа эмээхсин диэн олоро сылдьыбыта мин кэлбиппэр баар этэ. Кини буоллаҕына дьону хоһуйан ыллыыр уонна оһуохайдыыр. Итини дьэ ыйытылаһыахпыт эрэ, үчүгэй баҕайыта тоже кэпсээн тахсыыһыт дии. Сөп, халгыы? Никонова Екатерина Федотовна. Оҕор бэйэ. Тэн тоҕусугар аастылаах. Эһиги? Васильев Леонид Егорович 72 сыллаах төрүөхпүт. Ускууну бүтэрбитим. Салгыы? Кривошапкина Наталья Александровна 1905 сыллаах төрүөхпүт. Балтараа ааспыттан ороһолохтоох. Биһиги? Была Любецкина Надежда Прокопьевна. Бэйэм Салгыы? Мин Болтоҕо Анастасия Федоровна диэммин. Манна эмиэ кийииппин. Бэйэм Үөһээ Бүлүү Намыгар төрөөбүтүм. Онтон манна Захаров, Захаров Николай Семенович диэн ыалга Захаров Мария Романовналаах кийиит. Дьэ билигин маннык диэн биһиги ыйытыылаахпыт. Ото ыйытыылаахпыт диэн буолуо да бу курдук кэпсэтиибитин ыытар буоллахпыт дии. Ороһулар диэн. Онно ороһуга сыалай түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биэс киһи. Олох биллэр көстөр улахан дьоннордоох. Ээ, сэттэ киһи эбит өссө. Амаллаанап Данил Ньаамах. Ньаамах. Буот уһуйаҕа. Кими? Ньаа былыргы аатын билистэр. Көрбөтөх киһи. Борисов Семен Михайлович. Григорьев Петр Федорович диэн баар эбит. Билэҕит да Ото ити чохолобур маннык диэн буолар буоллаҕа дьэ. Ити ньаамах диэн урут истибиккит дуу? Истэр этиммин. Ким диэн ол ньаамах диэн оһуохайдьыт дуу, олоҥхоһут дуу? Мин онно кэпсииллэр аһаҕына бэһис кылааска үөрэнэр буолбут. Онон отой өйдөөбөппүн. Ньаамах диэни хайдах эрэ дьоннор тылларыгар-өстөрүгэр хаҥа этээччилэр. Талааннаах киһи. Туохтаах, талааннаах буолан этэр буолуохтаах. Ото бу Кысылбаиков Давид Васильевич диэн. Итини оҕолоруттан, аймахтарыттан ыйыталаһаатаатым. Ону биир да киһи үчүгэйдик туох да диэн кэпсиир кыахпыт суох диэн аккаастаннылар. Бу урут эмиэ көрдөөх дьиктэр эбит бу киһи историятын туһунан. Уонна ханнык олоҥхону толорбутун да билбэппит. Хайдах олорбутун даҕаны кэпсиир кыахпыт суох диэн аккаастаммыттара. Кустукка уонна кэргэнин нуучча дьахтара. Кысылбайков да? Давыд. Кысылбайков быһа холоон хас ханнык үйэ киһи эбитэ буолла? 19 бар. 19 бүтэһиктэригэр төрөөбүт буолун. Оттон хас сыллаахха өлбүт буолун сөбүй? Кини оҕолорун оһуоттатахына. Хамнын да будум саҕатты. Ханнык сылга өлө 38 сыллардаҕа төрүөх буолбут. Хүрбэ хүрбэ тоҕус иҥэн Давыдабыс. Ээ, оччоҕуна сөп Хүрбэ тоҕус сыллааҕа. Оннук буолар буоллаҕына кини дьэ бэһис 1905 сылларга иин сэрии сылларын кэмигэр иин баар буолун сөп буоллаҕа дии. Туохха бандьыыттааһын саҕана уол оҕото туру бэйэтин кыанар-хотунар киһи үһү. Ону ол ыччаттардаах, элбэх ыччаттардаах. Уонна бу Тамалакаан диэкиттэн дуу, хантан дуу бу манна кустукка олорбута ол Давыд. Ону ол испииһэк илдьэспиттэр. Оччолорго уол ити кустукка ыҥыраннан буурдук ойуурунан кэлэн ити кустугунан Үөһээ Бүлүү диэки ааһар этэ. Суол. Онно айах уола. Ону ол киһи кэлэн Дабыыттаахха хоно ыппыт. Оччолорго хатыы буол. Хайа бу ханна баран иһэҕиний диэбит. Онон бу дьэ кыһыллары испииһэгин бу бандьыыт куолаан тойоҥҥо киллэрин иһэбин диэбит. Ону ол Давыд дьон охо улаханнык алҕаһыыр эбиккин. Ити уһун үйэлэр оһуох бүгүҥҥүлээх харсыҥҥылаах дьоннор ол онно дьонноргун уган биэрээри гынаҕын уонна хо ити испииһэккэ тиэркин дьонноргор инньэ диэҥҥин эт диэн ити кустуктан Тамалыкааҥҥа төнүннэрбит. Онон улахан өйдөөх ханаалаах киһи эбит. Борустай киһи буотах эбит. Ону ону биһиги оннук оҕо сылдьаммыт туохтуур этибит. Ити биһиги ити холобура Бүлүүгэ былырыын эмиэ маннык сылдьан көрдөхпүтүнэ, иһиттэхпитинэ олоҥхоһут була да хайаан да кини мас ууһа, тимир ууһа, эбэтэр даже ойуун эҥин буолаллар эбит. Хадара маннык киһиттэн таһынан хадара талааннаах. Простой киһи буолбат. Талааннаах киһи буолар да хайаан эргиччи кини талааннаах буолар эбит. Ол иһин ити биһи хас да киһиттэн информантан ити өттүлэрин эми көрдүбүт. Онон хыалай билигэ образ оҥорон таһаарар буолбат. Маннык киһи бу дьык баар этэ диэн. Ити бу кыахтаах киһи диэни бүгүн иһиттибит ити. Ити, ити уже улахан материал буолан түстэ. Оччоҕуна өлбүт сылын биһиити чуолкай билиэхпитин баҕарабыт. Ото оҕолоро иһин билиэхтэрин хаатарын этиэхтэрин эбитэ буолла. Ото ол иһин билэн Хас сыллаахха кини чуолкай өлбүтэ иҥин бу уже материал буолла. Телефон хааллардаххытына ону туохпутун Холобур, Хүрбэ күһүрбү сыллаахха уол дьону тохтотор иҥинниир көнө уолга халайар иҥинниир киһи бол өйүн санаатын туппут киһи бол. Инньэ гына ол дьонуттан үннэттир иҥинниир. Уонна бу дьоннор улахан идиэйэтэ суох тардар табаах иһэн, кээһэр чаай иһин дьоннору албынатылыыр кэмнэр буоллаҕа. Ол ону өйдөтөн ол киһини ол испииһи онон Биһигиттэн бу Тамалыкаантан Ороһуттан биир да киһи өлбөтөҕө бандьыыттарга тыллаһыы суох этэ. Үҥсээһин диэн уох диэн. Оннук. Дьэ ол хаамыр дьон бэттэрэ кэлэ сурахтарын истэннэр манна арыы диэн үс көстөөһүн сирдэргэ онно бараннар ойуурга хорҕойо сытар кэмнэрэ. Дьон кыанар өттө. Ото хаалбыт дьоннор ол испииһэктээн дьэ өссө бу дьоннору тобоҕолор туолуохха диэн өстөөх аастаах дьоннор баар буоллахтар. Ону испииһэкэллэрин иһэллэрин ол буойан тохтотон оччотооҕуга улахан сэргэх киһи буоллаҕа. Сэргэх киһи буолар. Уонна били төһө уохтарын былааһы оннук туппат дьоннор диэн. Бүгүҥҥүлээх ассыҥылаах дьоннор диэн. Ону инньэ диир оччолорго улахан хайдылаах эҥэ диэхтэр. Токуйдан тахсар. Токуйдан таххан. Уонна тоҕоро бу кини өссө нуучча кэргэннэммит. Ол хантан ылбыта эбитэ буолла. Ону ити бааһынайдар бары аны аймахтар. Онон били уолтан уола кыыстан кыыһа бэриллэр буолла. Ити Дабыыт хиэнэ буоллаҕына былырыын НТВ-га Ты супер диэҥҥэ оҕолоро баран итиилээхтик кыттан кэлбиттэр. Роман Кысылбаев. Хатанна. Хатанна. Бу Жордан ити талааннара ити тахха турар. Итинне киллэриэххэ Иннокентий Кысылбаиков диэн Верхоянскайга мелодист киһи олорор. Бары музыка түө сыһыннахтар Кысылбаиковтар. Тэһи итинник. Бу Кысылбаиковтар кустукка биһиэтөхпүт таһыгар олорбуттар да холобур биэһон икки сыллаах кииннэр дьиэлэр онно уже уоҕата. Өтөх оронно баар буолааччы, ону били дьону бу Кыһылбаайкап да быттаах диэннэн олоро сылдьыбыттар диэччилэр, онон олох өттөрбүт өттө барбыт буолуохтаах. Эһиги кыра эрдэххитинэ сэрии ыһылларын иннигэр өйдөөбөт буоллаххыт дии. Ыһыах иһин буолар этэ дуо? Бу диэки. Ыһыах буолааччы, оонньуу буолааччы, ол онно мин тугу өйдүүбүн? Кыра уол сылдьаарабыт биһиги мин, Сергей, Болуодьа, Роман мин диэн уолаттар миигин кытта үөскээбит уолаттар олор ол ыһыахтарыгар, оонньууларыгар киһи наһаа элбэх буолааччы. Ол онно бил дьуохардыыр тахтарына дьуохар иһэр ойон киирэбит, онтон куотан таххабыт. Ону мин сөҕөрүм диэн кэлин токкуйдуур этим. Били дьону мааны таҥастаах дьоннор иҥин ыккардыларынан били үһүрэн киирэр буолар. Былаачыйаларын иҥин даҕаны киттитиэххин иҥин сөп. Ону отой мөхпөттөр ээ. Дьоно хата бу оҕолор кэллэхтэринэ үчүгэй курдук көрөллөр этэ. Онон биһиги ол онно ыһыах буоллаҕына улаханнык үөрэр-көтөр этибит, Оннук сылдьыһар этибит. үөрэргитин көтөргүтүн өйдөөн хааллаххыт. Ээ, бу бу бу. Үөрүү-көтүү эбит диэн Уонна били дьоннор мөхпөттөр диэн. Биһи маннык Бүгүн мөҕүллүбэт күн диэн. Ээ, бүгүн мөҕүллүбэт күн диэн. Уонна кинилэри оттуҥнурда көтө сыһа-сыһа истэринэн тастарынан тахсарга ото кулгаахыттан ылар буолар. Онно мэһэйдээн мэһэйдиигин диэн. Мэһэйдиигин диэн. Дьол күн көҥүл бараҕын. Оттон онно дьэ оһуохай, тоҕо ити оһуохай диэбэххэ дьуохар диигитий? Ороһула? Оһуохай диэн. Эһи дьуохар диэтигит. Омоҕой Боотур саҕаттан олохтоммут оһуокай Эллэй Боотур саҕаттан этиллибит эһиэкэй диэн. Манна инньэ диэн этээччилэр, дьуохардьыттар. Ол онон Оһуохай диэбиттэринэн дьоҕурдук оһуохай. Оттон ити эһиги эн бэйэҥ этэҕин дии, дьуохар диэтиҥ дии. Тоҕо дьуохар диигиний? Тоҕо бэйэҥ дьуохар диигиний? Эмиэ истибиппинэ. Ону манна били эн сыыһан эттиҥ диэбэттэр. Дьуохар да дииллэр, оһуохай да дииллэр. Ити сыыһа да диэн буолбатах, сөп да диэн буолбатах ити били эмиэ түөлбэннэн бу түөлбэҕэ оһуокай дииллэр, ханнык түөлбэҕэ оһуокай дииллэр. Ханнары тиийдэххин дьуохар Дьуохар. Ити эмиэ туспа эмиэ особенность буоллаҕа дии. Чоҕуна манна манна оһуохай диир дииллэр элбэхтик истэр. Үксүлэрэ оһуохай дииллэр. Оһуохай диир. Хойуктар ыла дьуохар дииллэр. Мин дьонум эмиэ дьуохарга барбыт дииллэр. Ол ыалыттан имин. Ити бурятский тыл дии. Юхар. Юхар дии. Бүрээттэр, монголлар тылларга тиийдикчэ диэн тоҕо биһиэхэ ити монголлар тыллары бу ала-чуо ороһуга итинник ааттанар. Оһуокай дииллэрин ото өйдөөбөппүн оҕо. Дьуохар дииллэр. Бары дьуохарга бардыбыт тиэшилэр. Кырдьаҕастар. Кэнники оһуохай диир Бу улаатан иһэн оһуокай диэн тутталларын истиибит. Очоҕуна урут отойдаҕына дьуохар дииллэр. Дьо бу оҕо холобур истэр, оннукин истэр буоллаҕа. Оттон мин хаастаах киһи истэрбэр оһуохайдыы барабыт диэбит диэн буолар. Өссө баарылаан Омоҕой Боотур саҕаттан олохтоммут оһуохай диэн. Эллэй Боотур саҕаттан этиллибит эһиэкэй диэн. Оннук буолааччы. Онтон Дьуохар диэтэхтэринэ дьон дьуохар да дииллэр буккуйа. Ото оҕо сылдьан ол өйдүүргүнэн ыһыахха дьэ ол дьуохар кэнниттэн өс быыһыгар өссө ханнык оонньуу оонньуу тойук ырыа тойук баар этэй? Дьэ ата оонньуута баар буолааччы. Ата оонньуута тустуу, эн биир эмэ тустуу баар буолааччы. Тустуу. Ото сэрии сылларыгар олох суох буоллаҕа дии. Ээ, ото сэрии сылыгар суох буолла. Онто кыайыы ыһыаҕын диэки наһаа дьоннор Бэлиэтээн дьэ астына кэпсииллэр дии. Хаамай үчүгэй ыһыаҕы биһиги өйдөөбөппүт. Кыайыы ыһыаҕа этэ саамай үчүгэй ыһыах диэн. Ити эһиги хаасты сэрии сылларынааҕы оҕолор хаасты дьоннор. Ону өйдүүгүн, ону сылдьыбытыҥ оннук ыһыахха? Кыайыы ыһыаҕа? Кыайыы ыһыаҕа диэн Онно эһиги уоннааххыт буолуо дии? Ону били дьонум кэпсииллэринэн ону дьэ наһаа киэргэнэн, наһаа оннук өрө көтөҕүллэн, дьэ эппэт, эппэт барыта эппитэ диэн эһиэкэйдээбэт киһи барыта эһиэкэйдээбитэ, оһоҕойдообот киһи барыта оһуохайдаата, дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буоллары дииллэрин өйдүүбүн, өйдөөн ааҕыппын үчүгэйдик. Эһиэкэй бары манна төрдүн бир сыллаахха уоһэттэлээх кыстым. Оһохайын бастаан эппит диэн этэллэр этэ. Өргөт. Ол кыайыы ыһыаҕар да? Кыайыы ыһыаҕар манна бу төрөөбүт сирэ манна бу. Ороһуга да? Ороһуга. Оҕон тэҕиттэн эһиэкэй балбаатын Ааттаах да? Кини хас сыллаах төрүөҕүй? Дьэ, отутус, отутус, отут сыллардаах. Билигин ханна олоробун? Өлбүтэ. Мин этээһэмин этиэхтэх. Ити биэшэрэ олоҥхоһут ити кыыһа чүөчэҕэ оҕото ити эһиэкэй балбаара. Ол иһин эмиэ утуму дьуора диэн онон ити эһиэкэйдьит буолбут. Биэчэрэ кыыһа диэн ити. Оттон манна биллэринэн Дааса кыыһа диэн. Ити туһунан мин туохха СГУ үөрэнэ сылдьарыммын Баһылай Баһылаевич Илларионовка ахтыы суруйбутум. Ол Баһылай Баһылаевичтан булуохпутун ону. Курсовой оннугар бу бээтиттэн атах тэпсэн олороруммун ыйыталаһаммын суруйбутум бар. Васильев Леонид диэн. Ити эһиэкэй Балбаара диэн буолуохтаах. Кини оһуокай туһунан материаллары хомуйбута онно. Сөп, онто ити биэчэрэ туһунан Геннадий Петрович Печеряков диэн бар. Ол булан архивтан икки тугун булбуттар этэ куоракка. Котохоонов Михаил Капитонович диэн киһини кытары көрдөөннөр. Ону ити киһини кытта сибээстэһэ сатаатым да кыайан сибээскэ таххабатым, онно телефоҥҥутун хааллардаххытына мин эһэтин кытары эһэтин туһунан кэпсииригэр ол киһини эһиэхэ маннык туохтаан биэриим. Кини архыыбын элбэхтик хаһыста олла. Ол кими Михаил Капитонович уонна Геннадий Петрович эһиини телефоҥҥутун биэрдэхтэринэ булуохтара. Миэнэ курдук. Олата эһиэкэй балбаарыны чолкайдыыбыт өссө ким диэтин? Ким ырыа балбаара диэн. Ырыа балбаара. Иванова Варвара Семеновна. Эбэтэр икки саата ырыа балбаара диэн да? Кэлин Эһиэкэйинэн билэр. Кингээйин киирбитин ырыа балбаара диэн. Чуо ким баҕарар туох ырыа да балбаара дииллэр. Оҕонтан эһиэкэй балбаара диэн Даайыска диэн кэпсээн. Эбити биир киһи өссө иккиһи ким диэн чокойдоххара? Ааттара өссө ким наадьа Котокоонор Михаил. Эти туо ынырааҥҥы дьоннор. Котоконов Михаил Капитонович. Ол кинилэртэн биһи билэбит А эти архивка хасыһар Михаил Капитонович Оргу киһитэ ити. Ити Оргу историятын суруйа сылдьар киһи. Бу киһиттэн дьөрсө булуохха. Материал онно буолуо. Оҥорооччу ити. Уонна Бещеряков Геннадий Петрович диэн. Ол иккис киһи да? Ол Бечерэ киэнэ. Иккис киһитэ. Олор биһиннэр төһөм билэллэр. Артайга хаһыат редактора. Ээ, сөп өйдөөтүм. Эсити үлэлиир туга туохха площадь Ленина. Туох диэн геология диэн здание. Баччаны биэчэрэбит кинилэр кэн Ота хи манна бэҕэт эбэргит суох биэчэрэҕэ. Ким тугу билэрий, тугу Вечерай истибитэй? мама Уйбанов Баһылай Тарасов буолла. Баһылай Тарасов. Чугас аймақ. Политолог. Тимофеев Василий Лэбэкэй диэн киһи. Ороһу. Ким билэрий? Аатын эрэстээччибин. Тимофеев Василий Лэбэкэй. Ороһу. Билбэххит да, истибдэххит. Лэбэкэй диэн истээччибин. Лэбэкэй диэн истибиккит да? Ато истээччибин. Туох диэн туохха сыһыннан ырыаҕа дуу оһуохайга Туох да дииллэрин өйдөөбөппүн буолан Лэбэкэй диэн ааты истээччибин. Вот оннук киһи манна олоро сылдьыбыт эбит. Тимофеев Петр диэн Бөтүрүүскэ. Ити да. Ээ, сөп аа. Сөп. Биэчэри уола Бөтүрүүскэ диэн этэ. Биэчэри уола Ол Бөтүрүүскэҥ эмиэ алдьархайдаах туох киһи да. Оһуоканчы тиий. Ол атын алааска этэрэ үрдээх күүстээх куоластаах киһи олох алаастарын үөлээн ыраахха бу Дуораһыйан иһиллэр диэн. Оннук куоластаах. Хас да алаас нөҥүө бу Бөтүрүүскэ тэһэйдэр эбит диэн истэллэр эбит дьоннор. Өссө кими көтүттүбүт тохтоло? Борисов Семен Михайлович Ыттааны диэн. Ыттааны уола. Эйгэ аҕаҕытта. Дьэрэ, оттон дьэ наһаа үчүгэй дии. Олох билигин барытын кэпсиир буоллаам дии. Тоҕо ыттааны диэн буолла? Ыштанык, ыштанык диэн эбит. Кылаах бүтэһигэр. Ыттаанык. Ыттаанык буолуктаҕа манна ыттаанынан дьэрэ көннөрү. Кылаах. Э? Дьэрэ бу бастаан төрөөбүт сылын билиэххэ, билигин чуолкай сыыһа буоллаҕына этиэм буоллаа дии. 1887 сыллаахха төрөөбүт дии. Хуох буолбут сыла 52 сыл. Ровно. Ороһуга. Ороһуга ханнык алааска төрөөбүтэ буолла? Руох туохха арыыга Бүөтүр Тобуруокап. Бүөтүр Тобуруокап. Бүөтүр Тобуруокаптаах алаастарыгар. Чуол арыыга төрөөбүт. Бу арыытыгар. Кошоннахта. Ким диэтэ? Ким диэтэ? Кочуоннах. Кочуоннах диэн да? Кочуоннах. Туох тылы бүтэ булла бу? Кочуоннах. Оттон кыһын кыстатар гын пиэрмэ баар эбит. Ол онно олорор бээлэри дьиэлээхтэр уоттаахтар эбит. Усаайбалаахтар гын эбит. Онно онно бултаах астаах баҕайы эбит. Олоҥхотун аата Кулун Куллустуур диэн. Кулун Куллустуур диэн. Өссө? Куруубай хааннаах Кулун Куллустуур диэн. Итиэннэ кими Сунтаардар олоҥхолоро диэн эмиэ олоҥхолуур буолар этэ. Ньургун Боотуру эмиэ ыллыыр буолар этэ. Уонна били Эрдэ баҕайы хатаммы өлө хаалбыт кыысчаан баар Сунтаарга. Суоһа толбонноох туһунан улахан туох да үрдээх ырыалаах этэ ону туохтаан мээнэ ыллаабат этэ. Бобуулаах. Эттээх диэччи. Онно ыллаабат этэ. Ата биирдэмит ыллаабытын истибитин дуо? Ыллааччыта отой биһи ыллааччыта Арыыттан ол икки чаас устата ыллаан кэлээччи киҥинэйэ. Мин аттыгар миигин утуйан хаалыа диэн маннык бэйэтигэр быаланан баран миигин маннык мэҥэстэн кэлээччикпит. Икки чаас устата утуйабын даҕаны, уһуктабын даҕаны, ону тугу ыллыырын ону өйдөөбөппүн. Эн аҕаҕар маарынныгын дуу? Убайым Ньукулай маарынныыр. Ордук. Хайдах эрэйдээх харахтаах, уҥуохтаах, быһыылаах таһалаах Улахан киһи этэ. Бөдөҥ. Туох бөдөҥ баҕайы буотах этэ. Син сөп сөп сөптөөх. Хырдык хааннаах. Хырдык хааннаах. Улахан киһи. Дьэ кини били талааннаах киһи талааннаах диэбиккэ дылы ити олоҥхоһуттар иҥин диэн ити дьуохардьыттар иҥин диэн ити били Хэмэн Данилов этэн турар. Ити билигин оҕолору олоҥхоҕо үөрэтэ сатыыллар буотта. Үөрэтэ сатыыгыт. Дьуохарга үөрэтэ сатыыгыт. Ону Хэмэн Данилов эппитэ баар эбит. Ханнык даҕаны киһини баҕа баҕаран, баҕатынан эбэтэр өйүнэн кини талааннаах буолбат диэн. Кини талаан айылҕаттан бэриллэр диэн. Айылҕаттан суох буоллаҕына эн үөрэтэҥҥин кинилэри олоҥхоһут оҥорбоккун, тойуксут оҥорбоккун диэн этэр эбит Семен Данилов. Ону кытта сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэн. Ити хороҕор аһын аһаныыбын ити эдэр баҕайы оҕолору олоҥхо үөрэтэ сатаан ити мунньан олордохторуна мин кинилэр тугу этэллэр диэтэххэ бу оҕо ити кыыс муҥнаах буккуллубата буоллар ити олоҥхо Диэн олу переживайды олорор. Переживайды олорор. Ити оҕо ити буккуллубакка эрэ итинтиэтин барытын ааҕан эһэр буоллар ыллыыра буоллар диэн. Тоҕо диэтэххэ мин хайдах эрэ олоҥхоһут иһин киһини убаастыыбын уонна кинилэргэ тардыһабын эбит Барыта тэҥҥэ үчүгэй баатык барар буоллар диэн. Ону эн төһө даҕаны сүүс оҕону, тыһыынча оҕону үөрэт, айылҕаттан бэриллибит талааны уох буоллаҕына, Хэмэн Данилов хаамыы сөпкө эппит. Ону кини олоҥхоһут буолан уонна тойуксут буолан таххыбат диэн. Айылҕа биэрэр даара диэн, эп диэн. Уонна олоҥхоһут киһи буоллаҕына туох диэн. Уонна ол айылҕа биэрбит талааннаах киһи эргиччи талааннаах буолар диэн. Олоҥхоһут буолар, тойуксут буолар, уонна тете дьуохардьыт буолар диэн. Ону мин аҕабар буоллаҕына ити барыта баар этэ. Мин аҕам туһунан Ксения Хомсонумна буор оһолор таһаарбыт кинигэлэригэр кылгас буолан баран туох да үрдээччи билбитэ. Аны үөрэҕэ уһуох буоллаҕа дии. Инньэ гынан бэйэтин мындырынан холобур бедманна бедбраш диэн ааттыыллар этэ. Оҕону ветеринар диэн хамнас биэрэр буолбуттара. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ кини бэйэтэ айылҕаттан талаанынан били сүөһүлэрин иннэр барылары киһини кытта эмтиир этэ. Мин ону мин элбэхтик куттанан турабын аҕам мин кыра эрдэхпинэ дьону эмтиириттэн биирдэ түүн киһини киллэрэн бараннар икки атаҕыттан дьиэ үрдүгэр баайан бараннар уот оттон бараннар дьэ киһини ынньахтаан киирэн бардылар. Ону дьэ мин уорҕаммын саптаһытаммын уоран көрө-көрөбүн көрбүтүм сарсыардааҥҥа диэри уот отуннара-отуннара сүөгэйи уокка куттара-куттара илиитин сүөгэйинэн сотто-сотто ол киһини дьэ имэрий да имэрий буолар. Имэрий да имэрий буолан онтон һуу диэтэ ээ. Онтон били сарсыарданнан дьэ очоҕоһо бааллаҥаабыт эбит бу киһи. Ону буоллаҕына били имэрийэн очоҕоһун көннөрбүт. Көннөрбүт. Оннук балаһыанньаҕа. Оннук балаһыанньаҕа. Ыйаан туран. Ыйаан туран. Дьэ бу туга Билэр буллаҕа. Билэр. Оттон маннык көтөөхөптөр диэн бу хер хер херкидаах Кеша Манна хэттиски үөрэнэ сылдьан хайдах туу көхсүгэр түҥнэри саанык диэн баар эбит. Ол аата кутургуйа таххан баран ис өттүнэн төбөлөөх буолар эбит. Уонна мантыата ол туга көхсө барыта ириҥэрэн аалар эбит. Кыайан тахсыбакка? Тахсыбат, үөрэнэ аал. Ону мин аҕабар кэлэн бурдук дүлүҥҥэ илиититтэн баайан, атаҕыттан баайан баран аҕам уот отоннорон баран онно быһаҕын уокка дезинфекциялаан баран ол. Көхсүн хайытта. Оны киниэхэ ол били туохтуур киэсэни. Киэсэ муҥнаах онно ол таах били утутар эмтиэн миҥин диэн Обезболивающий диэн суох. Дьону хайытан баран дьыраастыыр буоллаҕа дии. Уол өттө өлөрүөм да өлөрүөм дьэ тыыннаах хааллахпына эйигин өлөрүөм диэн. Мантан атын ыһыы-уһуох. Оҥоторон ол олу дьэ суохтаан ыраастаан хайаан булу истэр тастыр ыраастаан бэрибээскилээн ириҥэтин ыган тоҕон Онтон ону ол уол кэлин оо акаары эбиппин дьэ бу миигин абырыыр киһини өлөрүөм дириэппин дьэ хэмиҥэ тугу биэриэхпин аһатыахпын билбэппин диэн кэпсиир буолар этэ. Уһуннук олорбута хас ааһы Олоҕун толору олордо. Олорор. Олордо. Оҕурдук ол онно Ото айылҕаттан ылата бэйэтэ түкүддүк олох атын киһи буоллаҕа. Аны Армаана Бүөтүр диэн сосиэппит кыра холуочук атын тутаары күрүө тоһоҕотугар ата муманан батараһаайбыт. Били туттарымаары. Аҕа туран хаана ыыра сылдьар эбит. Ол онно мин Бүөтүр киирбитин өйдүүбүн. Киирэн дьэ дьэ хэмэн абыраа баар суох атым өлөн эрэ хаанын тохтот диэн. Мин батыһан бардым билин тириэскэ. Оны дьиэ өтүттэн туора мөһөөччү ылбыта. Мөһөөччү ылан баран ол тиийэн баран ол аты туппуттара, уолаттар көмөлөһөннөр. Ону тарбаҕар иһиллээн баран мөһөөччүгэр уган баран ол тыгыыра турар хааҥҥа маннык саба баттаабыта. Саба баттаан турбута. Онтон ылбыта хаана тохтообут. Ону хойукка диэри аҕабын аһатар этэ, ол аппын өрөһүйбүтүм диэн. Уонна олоҥхолууругар ол Үнтэн Никитэтэ диэн кэлэр. Аа, дьэрэ, Дүллүкүттэн. Дүллүкүттэн. Анаан минээн кэлээччи. Ити Дүллүкү ханнык эбитэ буолла, ити Дүллүкү отто ханнык алааһыттан Дүллүкү эбээти олорор эбитэ дуон. Дүллүкү эбээтэр олорор быһыылаата. Икки буолан кэлээччиктэр. Ким эбитэ буолла биирэ? Дьэ биирин туох билиэ баара. Ол биирэ эмэ олоҥхоһут да. Оны дүл аа олоҥхоһут Дүллүкүгэ олорор эдэр киһи баар этэ, ол өтө олоҥхоннун интириэһиргиир киһи. Ону мин кэлин хойоо устудьуонныы сылдьаараммын ол киһиттэн ыйыппытым. Ону биһи кыраһыттахпытына Дьокуускайтан кэлэннэр усталлар этэ. Хуруйан бараллар этэ. Уонна дьааһы курдук хоһуруйаллар этэ. Ону санаатахпына ити туох быһыылаах. Магнитофон? Магнитофон быһыылаах. Ленталаах? Лентэлээх. Ити хас сыллаахха? Ити биогон үскөлөр ол иннинэ уонча сыл иннинэ булуо холобурча. Сэрии кэнниттэн биогон сиҥин сылларга. Ону сэһэн бололоох иин буолуо. Ефремовтаах иин буолуо. Уонна Георгий Романович Хардыһовичка кэлээччи. Уста диэ. Аа, уста. Устубута дуу? Уста, устан, устан, устубуттара. Уонна ол онно усталлар этэ, ону буоллаҕына дьоллор кэллэхтэринэ үн үөрэр биричиинэлээх этэ. Онно кэһиилээх кэлэллэр, хайаан да хаччылаах дуу, аһылыктаах дуу. Ол кэлэннэр биэрэллэр. Ону туоһаласпытым ол киһиттэн. Бу аҕабын усталлар этэ, ону ханна гыммыттара буолуой диэн. Аа, дьэрэ. Ону буоллаҕына ол оннук түөттэн устубуттарын Дьокуускайга ол уурбут дьиэлэрэ умайан хаалбыт. Оннук, оннук буолбута. Онну умайбыта буолуо диир этэ кини. То ли умайбыт, то ли таһааран бырахпыттар. Чэ, итинник ол сыаналаах материал бүппүт диэн. Бу, бу, ол онно бүппүт буолуохтаах. Ону мин саныыр этим. Били аҕам олоҥхолоро хаһан да тиллэн таххан кэлэллэр буолуо биир эмэ киһи баҕар оҕонньор өйөллөҕүнэ бу олоҥхону бэйэбит олоҥхобут диэн таһаарыахтара диэн саныыр этим. Уох оннук буолбатах ону ол оннук умайбыта диэбитэ. Умайан. Уонна чаай дьэ ол хаччы кэллэҕинэ улахан үөрүү буолар ийэм үөрэр буолар этэ. Чаай табаах ылаары. Ону улахан интириэһиргииллэр этэ кинини оҕурдук ыраахтан кэлэннэр усталлар игин этэ. Уонна манна быыбардар игин буоллахтарына игин дьаһаамай ол ыҥырар, ыҥырар киһилэрэ мин аҕам. Дьэ ол онно аҕам тобугар олороороммун элбэхтик утуйбут киһиммин аҕабын батыһабын аһаталлар ол иһин били аһаарыбын эмиэ батыһар этим. Эһиги бииргэ төрөөбүттэр хаскыты? Түөппүт. Ол үс уол бары бииргэ төрөөбүппүт, онтон кыыспыт буоллаҕына ити Ырыа Балбаара балта. Ол балтын алта хоммутун кэннэ ыланнар ииттибиттэр. Ол иннинэ биир да оҕо турбакка түөккэ-биэскэ тиийэр оҕо өлбүт. Онтон ол Ырыа Балбаара балтын ылан ииттибиттэр. Ол оҕо буоллаҕына үстээх олороорон, үстээх, үс куруусканы ылан баран оһоххо уурар үһү. Үс куруусканы оргутар үһү. Оо, оонньоо. Оо, бу барыыһаптарга дьэ туох эрэ арааһа оҕо кэлээри гынна быһыылаах бу кыыс биттэнэр диэн. О кыыһы ииттибиттэрин кэннэ үс, үс уол төрөөбүппүт. Онтон билигин иккитэ баар, биирбит туораабыта. Онон ол Ыдьаанабытын ээ Ыдьаана улахаммыт онон дьэ ийэм аҕам отой ытыс үөһэ Оннук буоллаҕа дии. Оҕо кутун аҕалбыт буо. Аа оҕо кутун аҕал. Оттон дьэ аҕаҕытын удьуордаатыгыт дуу? Удьуордааһын диэҥҥэ дьэ ол Баһылай Баһылай дьуохардьыт дьуохардьыттар ахсааннара киирэ сылдьар манна Бороһуга үчүгэйдик дьуохардыыр этэ. Бүгүн көрбөтөх дии. Дьэ дьуохардьыт этэ ол. Оттон ол Баһылай толураата кимий? Барыыһап Баһылай Хэмиэнэбис дэ. Ол куллука баһылай. Куллука баһылай. Тымныыга арай дьоннор киирбиттэригэр онно куллука диэн били куобаҕынан оҥоробут. Ол онно сытыара ааспыттар били сылаас буолла. Онтон ыла дьон обургуну хап гыннарыллан бараны куллука баһылай диэн. Онтон уон оҕолоох. Ээ, барахсаны. Ону оҕуруо куруорка барбыта кидьиктэммэтэхтэр били хахаҥ эдэр баа курдук көстөрө. Ону буоллаҕына өт туата уон оҕолонно сыртаххына да маннык молохочуос киһи. Ону биир нуучча эппит э там темно еще лампочки нету а рано спят и что делать? Страдают ребенка, да? Инньэ диэбит. Чаһым э чоччоҕуна бу киһини На, оҕолоргун барытын ааттаа диэбиттэр. Хайда оҕотун хайа билиэм аҕай субуруччу Аататалаабыт. Ааттаталаан биэрбит. Ой, молодец, а. Хороший, туох эрэ диэтилэр Производство дииллэр Производитель диэбиттэр Манна үчүгэй үлэлээҕин хыбынын хаабар аһы диэбитэ. Сылгыһыт 15-тээҕиттэ сылгылаабыта, сылгыһыттаабыта. Оччону ол дьуохардьыт диэтиҥ дии. Өссө ону таһынан өссө туох этэй? Тугунан таланнах этэй? Дьуохардьыт этэ уонна ас сүрдүтүгэр манна атын аата ким диэн этэ Туочука диэн аатырбыт маҥан ата уолугар айааһыттара манна Уонтан таххаһыл аҥаардасты аҥаардасты сылдьыбыта. Точка Ол ону һылгыһык буола кини. Кини ол аты бэйэтэ айаһатааҕы дии. Аа бэйэтэ уолун кытта уолаар бэттэн кэлэр. Ону кытта айааһааннар онно манна уолаттар көмөлөһөннөр ол Моҕустаҕына эккирээтэҕинэ түөрт атаҕа үөһэ буолар үһү. Онно иҥиирдээх этэ эбит. Оннук ат мээнэ уох эбит. Ону били булан ылан, ону уол үөрээччиэ манна ороһулар ас сүүрдүтүөр отой республикаҕа Аатырбыттар диэн. Аатырбыттара. Мантан тахха чөмпүйүөн. О да сылгыга чугас диэн. Чугас. Олох сылгы майгытын сигилитин билэр. Оо, хайдахта ат аты мөхсө турар аты баран туох диэн саҥаран баран хумантан быаларыттан тутта даҕаны ат налыс гына уоскуйан хаалар диэн уоскуйан дьэ дьикти этэ айылҕаны билэр диэн айылҕата оннук дьэ билэр этэ дьэ ити улахан уол онтон икки суол онтон икки суол буоллаҕына манна үйэтигэр оскуолаҕа учууталлаабыта туохха Боруһап Ньукулай Хэмиэнэбис. Манна хириэннэ таас сириэннэ оскуола туттарбыт эҥин. Уонна билигин оту үөһэ бүлүгэ олорор. Манна дьиэтин дьиэлэрин таһыгар хибэкки олордоннор иҥиннээннэр үчүгэй дубуордаахтар диэн ото Дьокуускай телевизорын бүтэрбиттэрэ. Ээ, көрбүппүт дьэ. Ону көрдөрбүттэрэ. Ити ол мин ити убайым. Кини эбитти. Оттон ырыа тойук өттүнэн ылла дуу? Дьэ, хаамай ырыаһыппыт кини оҥон. Оҕонон баран аны бу ким билэр буолуохтаах. Николай Николай ыллыырын билэҕин? Барыһам Николай Хеменевич. Эйигин өссө дьуохартаттыҥын диэбитэ биирдэ. Ол кини Ньукулайын үрдээх үчүгэйдик этээччи. Ону ити ону маны улахан куруукка эппэт. Уох. Ону өссө бу хаайан өссө ону туохха Үөһээ Бүлүүгэ туох туохха эрэ өссө бастыҥ дьуохар диэн аат бэрдэрбит этэ бу Ньукулай. Оҕурдук дьуохар диэн. Ону кини оннук талааннаах. Оҕунан баран аны били талаанын таһаарар киһи диэн баар. Аны талаанын дьоҥҥо биллэрбэккэ тута сытар сылдьар киһи диэн баар. Күүстээх дьоҥҥо эмиэ оннук баар. Туох эмит күүстээх буоллаҕына аан дойдуну бараан тустар киһи баар. Дьиҥнээх күүстээх киһи буоллаҕына бу Прокопа Маарыйа кэргэнэ Дьогдьо оҕонньор диэн баар этэ. Кустукка. Дьэ, алдьархайдаах күүстээх киһи этэ. Дьогдьо оҕонньор диэн толораата ким диэний? Дьогдьох. Дьогдьох. Прокопьев ким эбит буолла? Ким буолар? Игнатий. Игнатий. Прокопьев Игнатий. Уолаттар Игнатьевич диэннэр бар. Игнатий Чевич диэн буолла. Ол ол эмээххинэ ол оһохайдьыт уонна тойуксут эбит. Дьогдьох эмээх ойоҕо. Бу Дьогдьох Прокопий Прокопьев Игнатий диэн бэйэтэ оһуохайдьыт буоллаҕа дии. Күүстээх диэн кэпсээн. Күүстээх. Ол ойоҕо Кини кэргэнэ буоллаҕына эмээххинэ оһуохайдьыт уонна тойуксут эбит. Ол гынан баран ханна даҕаны күүһүн биллэрбэтэ оҕонньор. Аны туран тыраахтыр оһох бэйэтэ саҥа холооһун оһолоон бурдук ыһар сир оҥорор оҕонньор. Ото ол күүстээҕинэн дьэ ол интэриэһинэй эбит. Бу күүстээх диэн тоҕо эрэ биһиэхэ наһаа улаханнык биллибэттэр үһээ бүлүүлэр. Вот. Дьэ эрэ бу күүстээх киһи туһунан кыратык тохтуохха эрэ. Ити киһи хайдах тугу кэпсииллэрий? Номох. Номох маннык номох булуохтаах көрбүт дьоммут. Уһах кыайбатаҕына бэйэтэ таһаарар. Сыырга. Сыырга. Саас. Бадырааннаан таһаарбатаҕына бэйэтэ таһаарар үһү. Итиэннэ дьарҕалаах диэн баар манна. Онно саҥа солооһун диэн алаа туох баар бурдук ыһар сир баар. Ону буолла этэ. Ону буоллаҕына ол дьордоо оҕонньор бу баалаас кытыыта хайаан даҕаны бурдугу биэрэр сир турар бу маны мин ыраастыахтаахпын сир гыныахтаахпын диэн ону ол кэрдэр үһү үрдүгүнэн аны туран онтутун били мастаан туһанар. Ону ол түрө Силиһин. силистээҕин өттүн буоллаҕына ол дьэ бэйэтэ төһүүлээн, соһон, тоҕо тардан, ойуурга таһааран кыстаабыта бат хойукка диэри тураллар этэ олор. Ити дьогдьох кэнэ дииллэр этэ. Оннук оннук бухатыыр манна бу эҥээргэ уһуах. Оннук эбит, күдьү бухатыыр эбит. Аа бухатыыр. Ону буоллаҕына Чэ ол улаханнык кэпсэммэт да буолла. Торскай диэн манна биир бээтин эмиэ кыанар киһи баар этэ. Ол Маарыйа барахсан ырыалаах, тойуктаах уонна эр киһи баҕара дьахтар эбит. Ону Тоорускай тиийэн ол түннүгүнэн Маарыйаны уһугуннарабын диэн дьолдьоҕо уһугуннарыҥ ааһан дьолдьоҕо туран бу уматтан харытыттан хабан ылар. Харбаабыт. Иннинэ кэпсээччи. Ону туран Бу киһи билбээтин кыанар киһи буолла. Мин ол Таарыскайы көрөр этим. Эмиэ бэйэтэ кохсута уун кэтип баҕай билбээтин билинэр буолла, дьог-дьойоор һуудайар буоллаҕа. Бэркэ бэрт түбэһэр буолла. Оннук буолбакка. Ону буоллаҕына ол киһи бэйэтэ кыанар киһи ол тирэнэ-тирэнэ истиэнэни Тирэнэ маннык били харытын тардаһатаҕа. Онтон харыты тостоору гыммыт. Ол иһин буоллаҕына дьэ ытыы-ытыы көрдөһөн аны кэргэн харахпынан да көрүөм диэн көрдөһөн ыыттарбыт. Оҕурдук күүстээх. Ити диэ. Ол туһуннаҕына иннээтэҕинэ кими киһилиэҕэй? Эбэтэр бүтүннүү эттим бүтүннүү ньугурадан бу. Ол Паровской оҕонньор мин манна кийиит буола кэлбиппэр биһиэхэ сылдьааччы. Кэпсээбитэ буолуо. Ону буоллаҕына ол эмээхсин эмээхсини көрөр уонна буолаа дьэ туох диир. Толбонноох доҕорум күн көссүүм туоҕара туоҕа диye элбэхтэн баас бурута. Байысы уустаан Ол эмээхсинин буола били туох уус тыллаах буоллаа дьоннору хоһуйан табаах тардар уонна туох чэй хайырэбит бэрэһиннэрэбит уонна дьоннору хоһуйан би туойар эбит эмээхсини ону балаҕаны били хоһуйтарбыт киһи үөрэн манньыйан чэй бэрсэр буолла Ол убайым оннук иккис убайым оттон мин Мин буоллаҕына ырыаны оһуох. Кэмэниктээтэхпинэ оһуохайа этэбин. Эттэ. Ини хоһоон суруйабын. Ону хоһоону суруйбаппын, киирэн кэлэр эптэ. Вот. Эйигин бу көрөн олорон бу холобур бу хап-хара харахтааххын дии. Бу күһүҥҥү чуумпурбут көлүччэ чүөмпэтин санатар харахтар уол дьолун олоҕун төлкөтө ол онно көстөргө тылылар обуйук туруостара умнуллубат туруоса тэрэгэркээн эмиийэ тиллэн тахсар Сиртэн-буортан тэйбиттии чэпчэкитиэн хаамара тайҕа мааны табатын тэҥнии көрөн дьэ сөхтүм Кэрэчээни мичээрдээх киирэн кэллэмин хоспор тула өттүн сырдатар мичилийэр мичээрдээх кэрэчээни мичээрдээх долгунурар суһуоҕа дохсун күүстээх тапталы имэҥнэрин күөдьүтэр бу Аны бу Кыайыы бырааһынньыгар Ыалай балаһаны хаартыскалаан иҥиннээн, сибэккилээн иҥиннээн балаһаны таһаарбыттара. Онно буоллаҕына мин бу Үөһээ Бүлүү сайдыытын барытын киллэрэн, ону ити ким хаҥа баһылыкпын ытык киһи ыччата, төрүт киһи төрүөҕэ баһылыкпыт Баскадьыын бүтэ Боотулга суолу туппутун иҥин үйэлэргэ умнуллубат тутуу буолла иҥин диэммин хоһоон суруйбутум эп. Онтугум буоллаҕына ол оҕолорбор иһин ыыталааммын билигин биир эрэ куоппуйам баар бээбэ. Эп диэн. Ата кинигэ иһин дьэ хоруйоххун хоруйоххун. Ото хоһооннордоохпут иҥиннэрдээхпит оҕону баран ити дьогдьоох оонньууру кэпсээбит курдук. Ону ону ол хайдах даҕаны ону аны хаччылаах. Ону ол хаччы булар кыаамуа. Пенсияҕа олорор учууталбын. Ото бу иһин биир илиинэн дьоһуруйа сылдьаҕын, ото иһин би хаһанар таххар буллааччы. Дьэ ким билэр таххара Рукопись. Рукопись оннуктардаахпын тэтэрээппин этэ. Уруйабын. Ол аҕабыттан бэриллибит дьыала. Онтон дьиэтэ аҕаҥ туһунан эттэххэ тыла-өһө алдьархай сытыы дуу? Ээ, ол аҕам киһи тэҥнэспэт киһитэ. Манна ол тоҕо биэчэрэлэр, бөтүрүүскэлэр буолуохтара уонна мин аҕабын ааттааччылар. Аны Хата киэһэ бараннар чайда-чайда тахханнар чэпчэтинэн киирэ-киирэлэр ол дьэ оһуохайа халҕан хантан ылар эбитэ буолла. Ону сөҕүрэтим дьэ. Ону буоллаҕына мин дьиэ биир дьиктир киирим диэн баар. Мин аҕам холобур 52 сыллаах көлөрүгэр мин алтыс кылааска хаҥа киирбит уол буоллаҕым дии. Ону буола олоҥхо маны биэрдэҕэ диэни холобур билбэт курдук этим һэ. Ону буоллаҕына киһи били Мүччүргэннээх күннэргэ били олоҥхону истибитиҥ, били өйгөр манна иҥэн хаалар эбит. Иҥэр эбит. Бүлүүгэ үөрэхпин бүтэрэр дьылбар саас Бүлүү эбэҕэ уонна Боротуохаҕа уу бөҕө киирэн турар. Манна нууччалар мотуордара алдьанан турар, манна балыксыт оҕолор иҥин бөҕө бааллар. Ол сүрэҕинэн ыалдьыбыт кыыс сэттис кылаас оҕото балыыһа түннүгүттэн күрээн тахсан, ол биһиги мээчиктии сылдьар оҕолор сылдьар күөгүлүү сылдьар сирдэригэр кэлэн ууга кэлэн түһэр буоллаҕа дии. Байҕалга эттэ, алдьархай. Биһи көрөн олоробут, бу мин биир Нечаева Валя диэн кыыһы кытта олоробут. Уолаттар итиннэ волейболлуу сылдьаллар. Ол онно киирдэ, оҕолор бөҕө, һыы бөҕө буоллулар, бу дьоннор, бу нууччалар туохтара алдьанан турар. Моторкалара. Моторкалара ону ол оҕону көрөллөрө да биллибэт. Анна аны улахан дьоннор уолаттар иҥэн бааллар. Бит да киһи киирбэт. Онтон туран ол мин эрэ эһэттиэм. Ону били сорохтор этэллэр кыыскар киһиргээ үүрбүтүҥ буолуо дииллэр. Һэ? Кыыспын ол санаабатаҕым даҕаны дьиҥинэ билигин кэлэммин ол туохтуом кыыһым туһугар киһиргээн бартым диэм этэ буол. Ону буолан били Туйаара Омокуо кимнээх буолан кимим кэлэн өрөһүйүөй иҥин диэн били ыллыырын аҕам дьаллыыр этэ. Просто отой манна бэриллэрдэ. Онтун били сигин ааллаабыт хайаабыт да. Ону били мин өрөһүйээччи бухатыырым. Атаҕым бэйэтэ барда. Ону биир уонча хаамыыны барбыт оҕону киирэммин таһаардаҕым дии. Иитэр холтолоох эбит. Олоҥхо. Оннук эбит. Ону Таһаарбытым оо дьэ киһи бөҕө кэлбит, быраастаргын бөҕө кэлбиттэр. Өлөрө сыспыттара миигин. Таххыбытым кэннэ. О кыыһым таҥаспын хомуйан аҕалбыт этэ. Оһуттахпына били аҕыс кырыылаах ыстакааны тыбыс тымныы буокканы киллэрэн биэрдэ. Биир маҥан халааттаах дьахтар. Оттон мин маны бу быраас, маҥан халааттаах быраас өрүһүйэр аһын кэлтэҕэ Ону мин аны мин саастыы уолаттарым буотканы иһэллэр. Мин билигин да испэппин, оччолорго да испэппин. Бу дьоннорум бары билэллэр. Мин тураммын бу ыстакааны барытын иһэн эбистим. Быраас этте диэҥҥин. Быраас этте диэн. Ол аата мин хайаан да иһиэхтээхпин диэм. Биэр муну бурдук ыстакааммын биэрэн иһэр этим. Истиэнэм ээ муостам маны таҕыста, мин онтон куоттум. Уонна тугу да билбэт. Түрүтэ. Түрүтэ. Ол эбит. О, сылтан биир кыһыл модьу тоҕо маннык бу Ньукулай курдук киһи көтөн түстэ. Барыһар манна ханна баары? О, мин итиннэ тоҕуйа сытар буоллаҕым. Ити сытар диэтилэр. Ол били кыыһым аҕата пиэрмэ чочуттан истэн. Ээ, барахсан. Үөрэн-көтөн диэн. Ону дьэ таһаар таҕыста, миигин таҥнаҥҥын таҕыс диэтэ. О, уон буола сытабын бэйэм бары уолаттар. Дьэ Миисэ, Хаччы биэрдэҕинэ ылаар. Дьэ, эйдэҥэхтэ диэбэтим, таҥнаммын таҕыстым. Дьэ, мин нэһиилэ таҕыстым. Нэйим эргийэ сылдьан. Онтон оччолорго икки мөһөөктөн алдьархай элбэх хаччы баар. Икки мөһөөк таһааран, дьэ тоон бу маны эн устудьуон киһигин, маны аһаа сиэ диэтэ. Ылбаппын диэтэ. Ылбаппын диэтим. Онтон уолаттар баһанаатым, ылбаппын. Ома ылбаппын диэтим. Ота хайдара удобнай оһох курдук. Хоп, дьон баран бурдук гынан баран маннык гынан баран бурдук Уга анньа ааста. Һуу, дии санаатым. Били уолаттарым ол иһин араас уолаттар бара. Дьэ үһүс күммэр куттанным били. Өлөн хаалыайыкпын диэн. Ийэм истиэбит диэн. Үс хонон баран дьэ тиритиэхпэр диэри куттанным. Ол Бу хайдаҕай диye. Бу хайдаҕай. Дьэ бу ону мин ити, ити, ити биир түбэлтэтэ этэ, оннук кэлин эмэ түбэлтэлэргэ түбэһэ сылдьыбытым. Ол гынан бараммын отой куттаммат этим, акаарыба ити кииртэлиир этим. Ол гынан бараммын ону тоҕо мин итинник буолабын этэ. Били аны бэйэм ханыыбын эптэ. Дьэ ити мин итиннэ ити тоҕо итинник буолабыный? Мин итиннэ киирии уохтаах этим эптэ. Диибин Ома мүччүргэннээхтэн буолла даҕаны син биир киирэбин. Герой эбиппин Олоҥхо геройа. Олоҥхо геройа. Били ити мин били киһиргээбэппэ бу оҕолор били эһи дьарыктанар кыппат да. Онон олоҥхо тинник дьайар эбит. Дьайар. Ону үтү хөпкө этэллэр эбит. Олоҥхо дьаххайын дьайар эбит. Биттэ киһи кэпсээччим буоха. Эһигини бу холобур бу учуонайдар оҕолор ону били биллиннэр диэммэтим. Бу баларга мин хаһан даҕаны кэпсээбэтэҕим. Хаһан да кэпсээбэтэҕим. Оттон ол аҕаҥ олоҥхолууругар дьэ кининнаар тобугар олорор этим диигин дии. Элбэх киһи мустар этэ дуу? Хадан дьиэбит дуомугар оттон хайдах баталлара хатаана. Бу Маарыйалаах билэллэр. Ол аҕабар кэлэллэрин, олоҥхолуулларын бу кыргыттар билэллэр, истэр буолуохтаахтар. Ону дьэ истээччилэр ноо диэн сэргииллэр дуу? Дьэ дииллэр, дьэ. Ээ, дьэ. Ол отой ити мин ону иһирэбин, эппиэти билигин ити туохтууллар диэн. Ити оҕолор олоҥхолууллар диэн. Олоҥхолоон бараннар аны бурдук туохтаамана дьэ күлэн үөрэн туохтарын кумаахыларын иҥэн бурдук туохтаан Һээрим олоҥхолуур киһи оннук буолбат эбит эттэ. Олоҥхолуур киһи уобараһыгар киирэн хаалар эбит сөптө. Уобараһыгар эн тулугут тулаар хайдах да буоллуннар эптэ. Эн турукка киирэн хаалаҕын. Ол аҕам инньэ диир этэ. Аата ол олоҥхоһут турукка киирэн хаалар. Ону хараҕыттан һырайыттан көрөҕүн. Кини бу дойдуга уһуох курдук туттааччы эбитэ. Хайдах туттан олорон олоҥхолуур ити эмиэ классическай бу курдук. Дьэ бурдук бу кулгаан туттааччы бурдук. Бэйэтин истэр Бу маннык гынан баран буурдук гынан баран дьэ буурдук гынан буурдук гынан миими билиҥҥи оҕолорго интонация диэн суох. Билиҥҥи оҕолорго мимика диэн суох. Кини интонация боҕо дуу? Интонация боҕо. Мимика боҕо. Кыыһа кыыс. Абааһы кыыһын ыллаатаҕына биһиги оҕолор бары куттанаммыт атахпытын өрө тардынар этибит. Олата куолаһа араастаан уларыйар. Араастаан. Оҕордук бу ону ити оҕолор ити кэлин баҕар оннук уобараһын ини айахтара билигин ити Иисустаан муҥнанар буоллахтара дьоннук батта. Ону ити итинник мин гынаннар мин олоҥхото таһаарыахтара диэн санаабаппын. Ол гынан бары итинник гына үөрдэ сылдьаннары кыдьы наһаа туох талааннаах олору булан ылабыта. Буо дьэ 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 Ол иһин буоллаҕына маннык диэн киһи саныыр. Оттон ол талааннаах уохтар үөрэттиннэр, оттон бэйэлэрэ баҕалар баҕалаах буохтаннар. Это хоһоону үөрэтэр курдук буолбут. Син хайдар буоллахтар. Популяризация диэн ааттыыбыт. Оны билэллэр иһин кинилэргэ туох да личное буолбат буолла дии. Оны билэр буолта хаатар биллиннэр диэн. Онто итинник элбэх баайы күргүөмүнэн үөрэтэ сылдьалларын быыстарыгар биир оҕо баар буолар. Ол биир оҕону биһиги били сыа-сым курдук тутаммыт. Мин көрө иликпин. Куруук көрөбүн. Мин олоҥхо буолла да биири көтүппэппин. Телевизорга ыйыта-ыйытабын хастан буоларый диэн ону көрөбүн. Ити онно буоллаҕына уобараска киирэр оҕо биир да баар. Отой Чэ уордугунан чэ ээ диэн дьэ сыыстахтарына ытахтаамырдык таах уордум буордук кэпсэтэллэр курдук нуохардыыллар. Уонна аатара харата ноо иҥин дииллэр. Ол ноо иҥин дииллэри эмиэ көрөн олорор дьонноруҥ эмиэ билиҥҥиттэн отой этинник этэллэр. Истээччиҥ эмиэ туха киирэн хаалар. Ээ, оннук киирэн хаалаллар эбит сөп диэн. Истээччи. Ээ, истээччи. Ол эмиэ били киһиэхэ дьайар эбит сөп ол киһиэхэ. Чайкабын ноо диэн, оттон но. Время киһи ийэтигэр хааллар дьырылаан киирэр курдук буолар. Эптэ. Мин саамай впечатлительный били ону-маны дьэ били туохтуур кэмим эбит. Хады бэһискэ үөрэнэр киһи диэн баар. Киһи бу. Ол, ол кэмҥэ кини бу үөскэ сылдьаахтаабыт эбит. Кини хойут кэргэннэнэн ол оҕоло оҕолоро өлөннөр гиннээннэр биһи ото хойут төрөөбүппүт. Холобур, аҕам, аҕам эрдэтээҥитин билбэппин эбитэ. Аҕам Онтон дьэ Һыанаҕа иһин таххан элбэхтик кыттарда дуу? Һыанаҕа таххааччыта уох. Ол били дьэ олоҥхолотор кэмнэригэр эрэ олордооччулар. Аны бу курдук үөһээ баҕайы олордубаттар. Хумурдук олордоллор хэп хуманнык отой тэҥник. Ол кини олоҥхоһут буолан үрдээбэт дьону кытта тэбистэ олорон. Кини ол бэйэтин баҕата буолуу Бэйэтин баҕата. Режиссердар. Бэйэтин баҕата. Балаҕаныгар. Ону туоха оҕордук уонна хайдах эрэ оннук олордоҕуна кини тылы өһө таххара. Инде диэччи. Дьону үрдүнэн көрөн олорон ыллыырбын, туойарбын ото өһө билээбэппин диэччи. Билик контакка киирэр эбит. Контакт. Эптэ. Вот. Онон оҕом барахсан дьэ ол ырыаһыт этэ. Оҕонон баран аны туран дьэ биирдэ даҕаны миигин хайҕаабатаҕа. Биирдэ иккитэ хайҕаабыта, ону билэбин. Иккитэ эрэ хайҕаабыта эбитэ. Уонна миигин ол оннук диэн отой мөхпөтөҕө. Миигин ийэм даҕаны, аҕам даҕаны мөхпөтөх дьонноро диэтэ. Хата биирдэ ийэм Бүлүүттэн таһаарбыт иһитин оҕо сылдьаммын киирэммин үттэ түһэрэн кэбистим. Оо дьэ ийэм хайдах эрэ мөҥөр диэн. Оҕо сылдьаммын, кыра оҕо сылдьаммын. Ону мөхпөтөҕөр бэйэм таххаммын, хоспоххо таххаммын ытаатым. Миигин били туохтаабат эбит диэн. Бардылаабат эбит диэн. Мөхпөт эбит. Хайда эрэ бу миигин тоҕо итинник гынарый диэн. Куһаҕаны оҥордохтор аатын ыаллар отой таһыйаллар, мөҥөллөр. Миигин тоҕо ити мөхпөт эбит. Ол оннук оннук үөскээбитим. Ото тоҕо ити дьэ ыттаанык диэн буолла? Ыттаанык. Ыттаанык диэн буоллаҕына кинигэ баар этэ үөдэйдэр диэн хайда үөскээбиттэрэ диэн туох диэн да. Ол кинигэҕэ буоллаҕына хурулла сылдьар. Онно буоллаҕына хоок, онно буоллаҕына Ыштанык диэн. Олорто хайдах туохтан? Ыштанык. Оны маны устан ылбыт эмин. Оны тоҕо инньэ диэн дьаҕан баары буоллар ыйытыа эбиппит. Оны оны быйыл күһүн аахпытым. Пахай даҕаны, отой даҕаны Кэллиҥ да кулукка. Били былыргытын ылбыттара ото атын буолар. Маарыйа диэн, Балбаара диэн, Маамыра диэн, Маайа диэн уонна Балбаара диэн балыстардаах эбит. Ону буоллаҕына биир Балбаарата быһыылаах, Балбаара. Манна уус оҕонньор баар эбит. Уус оҕонньор. Эссэллэ диэн. Туох баар ити тугу чай өргүттэр иһиттэриҥиннэри оҥорор эбит. Алтанна. Ороһуга да? Ороһуга. Кустукка. Ону буоллаҕына Томскай буолубут. Томскай да. Томскай. Орто Франция олорор Томскай. Тугай аҕата эһиги. Аҕата буолла. Онтон буоллаҕына ол балбаарыны кэргэн ылар. Мин туохпун? Эдьиийбин. Аҕам, аҕам балта буолла. Ол буоллаҕына бэккэ олорбуттар үһү. Онтон уол төрүүр. Ол ол туран 15-тээҕэр били Сиидэр Бараахап курдук Дьокуускайга баран ааспыт. Баһылай. Ол баран баран кэргэннэммит. Ол уола буоллаан ити билигин Францияҕа олорор үһү. Сонору төрүттээбит киһи. Сонору төрүттээбит киһи. Биһиги отой билсибэппит ону. Отонно ханна ыстаабыт кэм барын? Тоҕо ыттаабыт кэм Ото ону. Тоҕо инньэ диэбиттэрэ мин Ыйбаха хаалбыт. Ыштанык теориялара опечатка була иккитин уруйбуттар ышыкынан бэчээттиллэр. Кинигэ тугу бар бэчээттиллэр. Ол Биһиэбэбит итээччи диити ыттааныктар куруук ыттаахтар дьэ Мэхээлэ эмиэ куруук ыттаах. Ээ, дьэ билбэтим. Ону ыттаанык да диэн буоллаҕына туох да диэбэппин, ыштаны тоҕо инньэ диэн ол улахан баҕайы кинигэ таххыбыта быйыл. Ону буоллаҕына оскуолам директора Хахарова Наташа биэртэ. Бу төрүттэргин көрдө. Ону ыламмын дьэ барытын сыымайдаатым, аахтым. Онно ол эдьиийдэр баар, аҕам баар, аны туран били аата баар. Онно туран инньэ диye хуруллааччы. Архивка баар бэчээттэр. Ону дьэ билбэтим. Отто эдьиийдэрин ырыһыттар дуу? Эдьиийдэрэ ырыһыттар. Ырыһыт эбиттэр этилэр дуу? Дьэ, отой билбэппин. Отой билбэппин. Оттон ити дьэ аҕаҕын кытары ким Ынта Никита кэлэн дьэ күрэхтэһэр эбит диэн кэпсэл баар диэн. Итини эн көрбүтүн Дьон уоллара биирдэр айманнык кэпсэтэллэр. Били үс буоланнар ыллаабыттар. Күрэхтэһэллэрэ дуу, бэйэ-бэйэлэрин биссээри гыналлара дуу. Кимний өссө? Отоо киһини билбэт буолан. Ону буоллана киирэн маннык кэпсэтэллэрин оҕо сыдьаарамын иһин өйдөөн аҕабыппыт. Ооксия. Дьэ киһи дьэ бэккэ тыллаата. Ома биир сыыһалааҕа. Били саха саха тылыгар атын тылы киллэрэри былыргы олоҥхоһуттан отой абааһы көрөллөр эбит. Саха тылын отой ырааһын ыраастык тутталларын өбүлүүллэр эбит. Туох диэн тылы сыыһа баҕайыный? Ону буоллаҕына кини эттэ олоҥхотуора эттэ куорат диэн тылы тутунна диэн. Куорат диэн саха тылыгар буолбатах диэн. Куорат диэн тыл хахаларга ханнык куорат? Ол инньэ диэн бу ыалай чааһы олоҥхообутун кэннэ кэлэн киниттэн биир тылы тутаалаллар. Куорат диэтэ диэн. Бу саха тылын сыыһырта диэн. Онон били саха тылын дьэ олоҥхоһутун дьэ ыраастык тутар эбит. Онтон Никита хайдах дьүһүннээх бодоллоох киһи этэй? Никита модьу-таҕа хайдар эттээх эрайдааһын курдук киһитэ, кэтит сарыннааһын. Хырдык киһи дуу? Кытархай оҕус киһи киһитэ. Кытархай оҕус киһи курдук өйдүүбүн. Эттээх, иннээх, үрдээх, айаҕас баҕайы киһи этэ. Мин аҕабын кытта табаарыстаһар этэ. Дьэ ол хаста да кэлэ сылдьыбыта. Уонна ханна эрэ бараллар этэ, кини ханна, ханна баралларын билбэтим. Балаҕаннаахха бараллара дуу, Тамалыкааҥҥа бараллара дуу, баран хаалаллара, онтон кэлэрэ таҕам. Эмиэ ханнык эрэ эбэтэр ол Дабыыт оҕонньорго кэлэллэр эбитэ дуу. Оччолорго кырдьаҕас киһиэхэ. Ону өтө өйдөөбөппүн. Олоҥхолоон күрэхтэһэллэрин иһитиннэрээриин ханна эрэ бараллара буолуо. Ээ, оннук буолуо. Ол иһигэр кэлэннэр дьоо били атын дьоннор устан бараллар. Хата биһи чаайданан табахтанан хаалабыт. Уонна ас атыылаабыт. Онон үөрэр этибит ол Дьокуускайтан кэллэхтэрэ. Оттон аҕаҕын устубутаххын ниччу. Ээ, кыра буллаҕым да. Оҕаҕын устар техника Тохур хурунан иҥин. Ким суруйар этэ? Хаамырап Хабырыыл диэн Ньурба артыыстыыр уол баар этэ, ол Кустук уола. Ол аҕабын суруйар этэ даҕаны ол бэйэтэ өлбүтэ ол киһи эмиэ. Илиинэн суруйбута буолуо? Ээ, илиинэн. Өлөксөөн, Өлөксөөн. Ээ, Өлөксөөндүр. Уонна хандар эмиэ бүппүтэ буолуо. Александр Михайлович диэн бэйэтэ талааннаах баай артыыс этэ, үөрэҕэ суох артыыс. Сүрдээх аһаҕас киһи этэ. Ыһыаҕы ыытааччы манна. Ыһыах буоллунаа кини микрофонугар кинигэ туттаҕа. Онон наһаа үчүгэй тыллаах-өстөөх буолар. Ээ, биирдэ кими кытта ыыппыппыт уонна Шураны кытта. Кими? Адам Даниловскайы кытта. Ону буоллаары эппиттэр этэ. О, Үөһээ Бүлүү чүөчэтэ этэ. Кимин да билбэппин. Оксо бу дьоннору отой куоракка да ыытан ыһыаҕы ыыттара хаһыптаабыт диэн. Миигин кытта ол Александр Адамовна диэн учуутал кыыһы кытта. Ото били эрдэттэн этэллэр, ону били хурунабыт бэлэми, били тылын аардааммыт этэбит, ол быыһыгар бэйэбит эмиэ этэбит. Ону дьэ бэккэ ыытар эбиккиттэн биирдэ биирдэ хайҕанан турабыт. Чуоккай ол. Оо, чуоккай. Ону да били тылым-өһүм эмиэ иһин аҕабыттан кыратык бэрилиннэҕэ дии. Бэриллэн ба. Удьуоруҥ иһин биир. Удьуор, удьуор баар буолан оттон иннэ эрдэҕэ дии. Ото Баһылай үчүгэй баатыгар этэр этэ Оһуокай. Ээ, этэн, Баһылай этэн. Ото манна оһуохайдар ахсаан эрэ киирээччи, өссө бириис иһин олохтон сылдьыбыта. Баһылай аатына. Бириистээх этээччибин диэн киһиргэнэр этэ. Оройуон киирэн этэ сылдьыбыт этэ. Манна оо уолаттары манна этээччилэр ким Барпалымыай диэн Барпалымыай этэр этэ дуо? Барпалымыай этэ. Барпалымыай. Дьэ манна уолаттар бары этэллэр этэ. Уйбаан Лаврентьевич этээччи. Ото бу кимнэри туохтары биллибэт баҕайы дьоннор бааллар. Саввинов диэн хос аата Харах диэн Мэйик киһитэ. Мэйик. Александров Николай С. диэн. Ханнааҕыта биллибэт. Алексеев Яков диэн. Мендиэсэ диэн киһи манна этэр этэ. Ким диэн? Мендиэсэ. Ээ, этээччи. Бу бу ороһу киһитэ да? Ороһу киһитэ. Этэр диэн кини оһуохай дуу или олоҥхо дуу? Оһуохай. Мендиэсэ диэн. Үчүгэй аата ким диэн эбитэ буолла? Бэбэ, үчүгэй аата манна ханнары баары дуу? Толураата. Бэбэ, манна баар Мендиэсэ. Павлов Федор диэн эбит. Төрүт ороһу буллаҕа. Аа, төрүт ороһу. Ханнык үйэлэргин төрөөбүтэ булла? Ити бу туох эмиэ мин аҕам мин аҕабын иһин кытта туох саас Араа-бараа диэн. Араа-бараа. Оччоҕуна уон тохсус үйэ бүтүүтүгэр? Аа, бүтүүтүгэр. Хардарыысап Яков диэн Дьаахса диэн баар этэ. Хардарыысап Яков диэн. Ороһу. Хардарыысап. Яков. Кардашевскай диэн батаана. О, Хардарыысап Яков. Эмиэ ороһу да? Ороһу. Оһуохай да? Аатырбыт киһи эмиэ дьэ. Кыыс намыын баҕайы куоластаах. Баарын эппиттэрэ да били. Бо бо бо. Дьаахса. Кыыс буолан Оһуохай уонна олоҥхо иккиэннэрэ да? О, Оһуохайдьыт. Олоҥхолуу курдук эмиэ этэллэр этэ. Баҕар олоҥхолуу. Хатыры аймахтара да? Сэрэбэйдьит үһү. Өссө. Өссө. Өссө ким диэни баарый? Итиэннэ ким Дабы Кыһыл Баайыкап эттибит. Бөтүрүүскэ диэн толораат Тимофеев Бүөтүр диэн. Мария Прокопьева диэн ити дьэ манна ол Дьогдьойоҕо Мария Прокопьеваны манна ыал барыта билэр эмээхсинэ. Ол били күүстээх киһи ол кэргэнэ. Кырасыабай чүчэ. Уонна кырыһабай даҕаны түгүөрэ да баар, ытыы-хотуу. Ол бухатыыр киһи мээнэ кыыстах гына. Тобуруокап Бүөтүр Тобуруокап ол эмээхсин тугун тойугун истэммин поэт буолбутум диэн учебникка суруйбута бар. Мин аҕам туһунан эмиэ суруйбут этэ. Мин сиртэн халлаантан туохтаабатаҕым Хэмэн Барыыһаптан эмиэ үөрэммитим диэн биһиэхэ дьааччы. Мин аҕабын дьэ улаханнык убаастааччы. Бу дьонтон мин силистээхпин мутуктаахпын диэн. Олор билинэн Холобур ити хири дойдуларынан көрөрө бу дойду оруһу отомаха тамылыкаан киһиттэн атын. Холобур өҥ почвалаах дойду диэн ааттыыллар Ороһуну? Ороһуну сымнаҕас дьонноох бөһүөлэк диэн ааттыыллар. Тоҕо эрэ? Хытыры наас. Хытыры сымнаҕас дьонноох түөлбэ бу ороһу дииллэр. Уонна Хытыры наа туруорбат уонна талааннаах дьоннор үөскүүр түөлбэлэрэ диэн. Эн хайа баҕара туохтан ыйытаар эрэ ороһуну ааттыахтара аамыҥна Ороһу. Ото иһитини Петр Николаевич наһаа таһаарда диye. Ити киниттэн. Дьэ манна ол үлэ үлэлиир хамныыр дьонноро ааттаталаатаххына бигиһэ мантан барбаппыт. Манна ити Крылатовскай сыарҕа диэн манна оҥоһуллубута. Урут биир сыарҕаны 12 киһи тиэйэр этэ. Ону уоллаҕына арыыттан таххан баран ойоҕо ас астыыр буоллаҕа дии. Дэлби сылайан кэлбит оҕонньоругар. О хэмэн мин миигин туохтуур этэ, убаастыыр этэ. Били аҕата аҕабын билэр буолан. Дьэ мин манна оскуолаҕа уопсайынан Хүрбалтаһы директордаабытым. Бу Кентигинэн Тамалыкаанынан Ороһуга. Сэттэ сыл хаабыстаабытым, Хүрбалтаһы директордаабытым. Онно буоллаҕына ол хэмин ол ити Крылатов ыарҕаны оҥорбут киһи кэпсээн турар. Арыытта сылайан тахсыбыт эмээхсинэ аһылык бэлэмнээбит, ону буоллаҕына бииккэни ылан баран маннык анньыбыт. Анньыбыт аллара. Аллара анньыбыт. Ол үрдүгүнэн баран олорор үһү. Хэптери более аҕыс киһини дьа от тиэйэн таҕыстаҕа дии. Олоробун дии. Уурбут эмиэ аннынан анньыбыт. Ылбыт. Ол оннук айаллар эбит дьоннор хэптэ. Ону маны. Дьэ били үлэҕэр иллибит эбээт, эрэйи көрбүт эбээт. Ону Һуу, бу кээһиилиэх оту. Фу. Бүүккэлээх ылыахха Иннигин көһөрбүттэ. Хэптэ. Крылатовскай сыарга диэн саха иһигэр аатырбыт сыарга. Үс сыарга оту биир тыраахтары. Түөркэ хабыл түөрдэ алааччы. Түөрдү кытта алааччы. Ону хирахта. Дьэ эбэннин иһэр буолар та. Түөрт буоллаҕына ону аҕыска төгүллээ. 32 киһи наада онно. Ону буолан икки тракторист, биир прицепсиктаах, биир тракторист ону тиэйэн аҕалар буолаллар эбит. Бу хайдахтаах курдук арыйыны иһэттэ. Крылатов Дьөгүөр баар ити Бүлүү хотун оҥорбут. Ити биһиги сосиэппит Кустук. Бүлүү хотуну мен били Анисимов диэн оҥорбут диэн Бастакы идеята суолу ким Егор Крылатов киэнэбит. Оттон Марк Трофимович кэппит мин манна оҥорохпун Бо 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 бо. Ону ол Анисим Григорьевиһы иккиэннэрэ холбоон дьэһиги икки буолаҥҥыт оҥору. Ону оҥорбуттар ити. Онто ити Ынтан Никита аҕаҕын кытта маннык тэҥнээн дьоллон кулулларын көрдөххүнэ, кини эн аҕаҕыттан туох ураты атын атын истииллээҕий? Кини мин аҕам намыын игин баҕайы буолан уонна били интонациятын уонна били тугун артистааһынын кыайа тутар. Интириэһинэй этэ били көрөргө. Хэптери Актерское мастерство, это мастерство-то сказительское мастерство. Оны билигин ити кыргыттарга уолаттарга көрө сатыыбын. Бу мин аҕам курдук олоҥхолуур киһи баар буолаар этэ. Ону ту үөрэтиэххин баар эбитти бэйэҥ. Оннукка үөрэтиэххин баар эбитти. Мин манна бэйэҥ ити толорбуттарын кэннэ дьэбит эһигэр бэйэҥ санааҕын этэн игин. Оннук этэ. Үөрэтээччилэргэ. Манна биһиги манна ити Кыһыл Баайкап Давыдтаах аймахтара уол Намтан кыыһа аҕалбыта. Татьяна Гаврильевна диэн манна билигин хаабыстыыр воспитательнай. Ону кытта манна биһиги дьуохар куруһугун арыйбыт. Оҕолору дьуохардата сылдьыппыт. Инньэ гынаммыт Ол дьуохардарынан тумус туттаннар Бүлүүгэ хас да оҕо үөрэххэ киирбит. Бүлүүлэр алдьархайын баардылыыллар эбит ити талааннаах оҕолору. Оннук киллэрбиппит оҕонон бараммын туох. Уһулуччу талааннаах ону булбатахпыт. Билигин ону хайыыра эбитэ буолла, дьэ билбэтим, уурайбытым. Онтон онтон Никита онтон Никита туга хайдаҕый куолаһа стиля намыын артыыстыыра аҕыйах да артыыстыра аҕыйах буолан баран өһөн куоластаах этэ. Ураты баҕайы өһөн куоластаах. Ураты баҕайы куоластаах этэ. Эмиэ манан киирэр. Бэйэтэ буолла ол тоҕо оннук эбитэ буолла наһаа үчүгэй киһи эбит дии саныыр этим. Куолаһа өһөҥ, куолаһа улахан. Улахан. Дьон сөбүлээн истэр. Дьон сөбүлээн истэр. Эмиэ сэҥээрэннэр ноо дииллэр. Элбэх киһи кэлэн мустан истэллэр. Баппаккалар тиэргэҥҥэ кытта олорооччулар. Биличигэскэ. Ол күрэхтэһиилэри ити хадда быһыылаахтык буоларый? Хаддар маннык диалог курдук буолар дуу или эн бүгүн маны эн бүгүн эн выступайда онтон хасы мин толорум диэн дуу хайдах дуу? Туохтааччылар биир кэмҥэ эмиэ кылгатаннар, билиги атын киһитин убаастаан атын киһитин эмиэ иһитиннэрэр. Оннук эмиэ ону куоталаһаллар дии санаабат этим. Оҕону баран истэригэр куоталаһаллар быһыылаах эбит этэ, даже биирдии тылын кытта ааҕаллар эбит. Бу киһи куорат диэн тылы тутунна бу олоҥхотугар диэн. Өйдөөн истэллэр эбит ээ. Бу тоҕо бу омук тылын тутунна куорат диэн. Биһиги хахалар дьиҥнээх хаха олоҥхотугар итинник омук тыла биһиги олоҥхобутугар биир да тыл киириэ суохтаах. Иитээ баар сен олоҥхотун киниэн тыллар баар. Вот ону дьэ Хадара аңгардас толоруур буолбакка бээлэрэ эмиэ хадара чинчийэр баҕайытык толоруллар эбит үөрэтэн көрөн. Бу туспа ол тылларын сыстылын иһин көрсөр туспа тылы иһин диэн. Aa туран ол киһини быһа хото эппэттэр аны туран. Ээ вот. Дьон туолара билик онно үөрэнэҕин киһини сыыһатын туохтуа Убаастыыллар. Этиллиэ уохтаа икки курдук. Хим мындыр эбиппин ээ кыра да буолларбын ону өйдөөн истэр эбиккин диэн. Ону ону өйдөөн хаалар эбиппин. Компьютерга уктаан Компьютербэр манна үлэлиэ Киирэн хаалбыт. Эр киһи дьахтары таҕастыны ото өһөбүлээччи буолбут. Оны Тамалакааҥҥа маҥнай ити үлэлии кэлбиппэр ол биир киһи ойоҕун уону уолаттарын кырбыыр киһи. Ону кулуупка кириитикэлээтэҕим дии. Ону иэстэһэн ойоҕун өлөрөн баран сүгэлээх миигин өлөрө кэлбитэ. Дьонно да хабыр хапсыы диэн. Мин илиилиибинэн кини үгэлээх. Уома мин онно тыыннаах хаалабын, кини миигин да өлөрбөт, инньэ гынан тахсан бэйэтин ытынан ааһар. Ол иһин этэбин били түбэл түбэлтэлэр бааллар, мин онтон тыыннаах хаалабын эттим. Ол онно ол ону дьэ били олоҥхо көстүбэт күүһэ киһиэхэ дьайар эбит. Куттана сарылыы-сарылыы куота сылдьыахпын сөп этэ. Ону били биир хаамыыны бардым даҕаны үһүгэлээх кэм миигин биирдэ охсалаа. Ол иһин буоллаҕына ону били сознание баар, о киһи буоллаҕына отой маннык үбэ кууһа ыйар. Отой ыыппат. Ону бала кини маннык буолу сүгэннэн бурдук бурдук анньар, уону харбын тас Кууһуа дьэби куттаныма. Киһи куттаах. Аты аҕатын курдук артистыы буоллаҕа. Буобарастаан кэпсиир. Дьома итини отой кимиэхэ да этээ. Холобур ити тугу көрөбүн эттэ. Холобур туохтан үөрдүҥ диэ, тоҕо аһылынныҥ диэ. Тоҕо диэтэххинэ эһиги ким Болуодьа ким диэн этэй доҕо били История Якутии в лицах диэн кинигэлээх дии. Ханнык Болуодьа? Гоголев бәрі манна аатын вот Гоголев манна ханнара аата баар буолуохтаах. Гоголев Анатолий Хо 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 Гоголев буотах. Анатолий. Археолог. Тем Ол, ол кинигэни таһаарбыт этэ Владимир Пестерев диэн. Ол оннук буоллаҕына 173 киһини уһуруйбут. Саха эрэ биллэр дьоно диэн. Ону буолла дьэ мин көрдөөтүм. Ол таххыбыта таххыбыта ыраатта ол, ол кинигэ. Ону буоллаҕына ол тах ол кинигэҕэ мин көрдөөтүм бу былыргы саханы саха дэппит олоҥхоһуттар ааттара. Фольклору фольклорга аатырбыт дьоннор киллэрбитэ дуһуоҕа дуу диэммин. Бит ол. Ол оннугар били бу нуучча хаһаахтары бөҕө, мин бөҕө, ол Сахабыт сирин историята о, история Якутии диэн ааттаах в лицах диэн ол көрөн ол үөрэтэ. Ону буолла ону буоллаҕына бу былыргы фольклору бу курдук кинигэ оҥороору кэлбит аамыҥныгы көрбүт дьонум эһиги. Уонна онну ол ким эрэ биир-икки киһи Георгий Романович ким дуу ол били уста үҥкустукка мин оҕордахпына кэлэн баралларын эрэ билэбин. Уонна миигиттэн ол мин аҕабын иҥин ыйыппыт киһи биир да Ыйыппатахтара да. Баар ама. Ким да интириэһиргээбэт. Ол иһин ити дьэ баар буолуохпун тэбээт. Онтон ороһу туһунан дьэ тугу номоох үһүйээннэр тустарынан ото иһир диэн олох бэйэтэ бе туспа уникум буоллаан диэн. Ороһу диэн бэйэтэ. Тоҕо ороһу диэн ааттаах? Көрү. Ороһу диэн улаханнык улаханнык киһи саҥарбат. Өссө. Диэн дьоннорбут үөрэтэллэр этэ. Ол буоллаҕына бу икки икки эбэбит ыккардыгар арыылаах. Бу уу киирбэтэр даҕаны онно ол томторун уулбат. Ол томторго куччуй оҕонньор ороһу диэн. Ону буоллаҕына ол ороһу диэн оҕонньор куччуй оҕонньор Бу ороһуга кустукка олорбут оҕонньор. Ол буоллаҕына кэриэһин эппит. Эһиги мин ааппын сүтэримэҥ, мин араҥаччылыаҕым. Онон ороһу дэннэххитинэ үчүгэй буолуоҕа диэн кэриэһин эппит. Ону буолла били оччотооҕу дьоннору убаастааннар ону ороһу диэбиттэр маны. Ону буолла биһиги холобур ону билиҥҥэ диэри ото эппитинэн-хааммытынан билэбит. Эптэ. Мин эмиэ билэбин холобур биирдэ такка да уохтаах киһи таккан турабын. Күөлтэн алдьаммыт тыыннан. Холобур онон ону онно хайдах эрэ улаханнык көмөлөстүлэр диэх курдук саныыр этим. Онон ороһу диэн. Ити туһунан ороһу историятын туһунан холобура ити итини хоруйбуттара да бэйэҕит дьоҥҥут. Ээ, улахан. Нэһилиэк. Улахан. Мария Ивановна туһунан Мария Ивановна туһунан кэпсээн испитин. Прокопьева. Ээ, мин Ото ол биһиги эбэбит этэ. Кини буоллаҕына туохтан хороттон төрүттээҕибит туа бэйэтин фамилията Яковлева диэн буолар. Яковлевтар диэн дьоннор кэлэннэр ыйдыктыыллар этэ. Уонна туохтара аймахтара эҥин бары ырыаһыттар эҥин Долгунова эҥин диэн билигин ыллыыр чүөчэ бар. Долгунова Ася ити кини бахты. Ити Намҥа баар да? Ээ. Ой, ону бар. Сөп, сөп. Уонна Дьаакып эҥин диэн эмиэ оҕонньор эмиэ кэлэр этэ. Уонна туох дьоннору хоһуйан ыллыыр эбит кини курдук. Сэрии хаҕана кыаммат баайаллар уһуну табаахтара даҕаны туохтара чэйдэрин уһуох буолар уһуну табаахха уонна туохха чаайга били туох туохха бурдук быһыытын эҥин бириэмэтигэр онно көрдөһөннөр кинини дьоннору туайтараллар ону били туох баайдык туойар үһү аны киһи истэн оруох курдук дьэ Тыла өһө тыла оннук Биир эмит суруллубут Уох. Оны бола били эбэбит этээччи ой тоҕо даҕаны туохха даҕаны билигелин уста хаалларбатахпыт. Оны ол Бүөтүр Тобуруокап ол кини тугун тойугун истэммин паяк буолбутум диэн ханнык эрэ туох төрөөбүт саҥаҕа үчүгэйдик Бүөтүр оннук кыбыталааччы. Кыбыталаабыт дьоҕойоҕо Маарыйа. Петр Николаевич наһаа махталлаах эбит. Дойдутун дьонугар дии. Оннук эйгэҕэ сылдьан мин мин улахан баяр Инньэ диэччи. Ону биһи ааҕааччыбыт. Үчүгэй баҕайы дьонно эргэлээх эргэ киһи таһайдар буллаа дии. Ону онтутун үчүгэй билинэр эбит. Сорохтор онтун Түөртэ бөтүгэр оҕолоругар уруларга. Ол Маарыйа икки уоллаах эбит ол туга биир уолун туга уола ким Таныгап Семен Игнатьевич диэн биһиги эһэбит ити Иирмэн күөл уон тохсус хайыһарын тугар онно Иирмэн онтон эргийэн кэлэн Танкист. Танкист тоҕону төрөппүт. Оны ол улахан уолларын кэргэнэммин. Сөп. Оны Мария эмээхсин мин манна кийиит буолан кэлбиппэр кини тыыннаах этэ. Хас саастаах буолуон сөбүй? Хэттуонча тэҥин буолуо. Оччолорго. Ити хас сыллардаахха? Туох ол ити сеттуоҥҥа ити тоҕус сеттуоҥҥа. Короче, бу вообще бу норуот билэр Марията буолла. Норуот билэр Марията. Э билигин ол күдьээс дьонор бары ол Мария онно хоһуйбута диэннэр кэпсииллэр. Биһи холобу ороһуга хоһуйбутун билэбит хороҕу. Ома эппэппит, аахпаппыт. Тоҕо дьоннор бары бааллар манна. Дьоннор баҕар хөбүлүөхтэрэ. Хөбүлүөхтэрэ. Кинилэр көҥүл кинилэр көҥүллэн бар холобура. Күлэр туохтук били Дьээбэлээн. Дьону итэҕэһин онтугай мантыгын били хайан. Табатык таҕайты. Туойан Ол иһин дьэ ол мээнэ дьоҥҥо иһитиннэримэ диэннэр дьэ чэй табах диэн. Ол гынан баран ити хаамай дьээбэлээх наоборот дьэ фольклор биир хаамай көрүҥэ. Кини дьиҥнээҕи отой хайыы Дьиҥнээҕи отой олоххо баар. Ону хурьякка бар эбит дьиҥинэ. Көҥүл ылан. Бу сүүс сыл була баран ол өһүргэнэ киһи уох була дьэ. Ол оннугар ол ки ол хуруллубут киһи төрдө өбүгэтэ дьэ бу О дьобун мин дьоммун маннык этэллэр эбит маннык маннык холобур остуоруйа хаалыта буоллар. Аа оннук ону чекабыс киирэн бэриллибэт курдук. Эрахпинэн баччаа О киммитин ааттаабаппыт Хабырылы Николай Хабырылы Хабырыл Ганя аҕатын Ото оннук дьоннор элбэхтэр элбэх ис тутуллаах улахан олоҥхо туох ырыа тойуксут Тойуксут. Ол иһин Ганя эмиэ барахсан эмиэ эмиэ удьуора тохтуу. Онон баран дьэ ааты уолу уйар диэн уйбат диэн эмиэ баар быһыылаах эбит. Чоккой. Чоккой. Ону ол эмээхсин биир сиэнэ туохха Сунтаарга олорор. Учуутал үөрэхтээх. Билигин коррекционный школа, оскуола дириэктэрэ. Ол кыыс суруйан хоһоону. Аҕабыт туһунан кинигэ таһаарбыта. Аҕабыт туһунан, ол эһэбит туһунан Иилмэн күөлгэ сылдьыбытын туһунан таһаарбыппыт. Били кыайыһыт туосуга. Онон ханан эрэ ханан эрэ Кустук кустук кыһа диэн хостуунан. Псевдонимна. Чото билин биһиме халгынам наатабыт ээ.